Le kangourou ne fut pas toujours tel que nous le connaissons aujourd'hui. C'était autrefois un animal différent, avec 4 courtes pattes. Il était gris, laineux et d'un orgueil démesuré. Il dansait sur une crête au milieu de l'Australie. Et il alla trouver le petit dieu Nka. Il alla trouver Nka à 6 heures du matin avant le petit déjeuner en disant: Rends-moi différent de tous les autres animaux, rends-moi différent de tous les autres animaux. D'ici 5h07 cet après-midi, d'ici 5h07 cet après-midi. D'un bond se leva Nka de son siège sur l'étendue de sable et s'écria: Va-t'en! Le kangourou était gris laineux et d'un orgueil démesuré. Il dansait sur une arête rocheuse au milieu de l'Australie. Et il alla trouver le moyen dieu Enking. Il alla trouver Enking à 8 heures du matin après le petit déjeuner, en disant: Rends-moi différent de tous les autres animaux, rends-moi différent de tous les autres animaux. D'ici 5h07 cet après-midi, d'ici 5h07 cet après-midi. D'un bond se leva Enking dans son terrier parmi les spinifex et s'écria: Va-t'en! Le kangourou était gris laineux et d'un orgueil démesuré. Il dansait sur un banc de sable au milieu de l'Australie. Il alla trouver le grand dieu Nkong. Il alla trouver Nkong à 10 heures du matin avant le petit déjeuner en disant: Rends-moi différent de tous les autres animaux, rends-moi différent de tous les autres animaux. D'ici 5h07 cet après-midi, d'ici 5h07 cet après-midi. Nkong sauta hors de son bain dans les marais salants et s'écria: Compte sur moi! Nkong appela Dingo. Dingo, chien jaune, toujours affamé, couleur de poussière au soleil, il lui désigna Kangourou et dit: Dingo, réveille-toi, Dingo! Tu vois ce monsieur qui danse sur la fosse cendre? Il veut être populaire et qu'on lui court après. À toi de jouer, Dingo! Dingo sauta en l'air. Dingo, chien jaune, et dit: Quoi, cette espèce de chat lapin? Aussitôt Dingo s'élança, Dingo, chien jaune, toujours affamé, souriant comme un seau à charbon. Il se mit à courir après le kangourou. Aussitôt s'élança le fier kangourou sur ses 4 courtes pattes, comme un petit lapin. Et voilà. Oh, ma mieux aimée, comment s'achève la première partie de ce récit. Il courait à travers le désert. Il courait à travers les montagnes. Il courait à travers les marais salants. Il courait à travers les roseaux. Il courait à travers les eucalyptus. Il courait à travers les spinifex. Il courut au point d'avoir mal aux pattes de l'homme. Il n'avait pas le choix. Dingo courait toujours, Dingo chien jaune, toujours affamé, souriant comme un piège à rat. Sans gagner ni perdre du terrain, il courait après Kangourou, il n'avait pas le choix. Kangourou courait toujours. Le père kangourou, il courut à travers les corbillons. Il courut dans l'herbe haute, il courut dans l'herbe rase, il courut par-dessus les tropiques du Capricorne. Il courut au point d'avoir mal aux pattes de derrière. Il n'avait pas le choix. Dingo courait toujours, Dingo chien jaune, de plus en plus affamé. Souriant comme un collier, ce cheval sans gagner ni perdre du terrain. Ils atteignèrent la rivière Hong Kong. Mais il n'y avait pas de pont, et il n'y avait pas de bac, et Kangourou ne savait pas comment traverser. Alors il se dressa sur ses pattes de derrière et sauta. Il n'avait pas le choix. Il sauta à travers les hautes herbes de la savane. Il sauta à travers les cailloux du plateau. Il sauta à travers les déserts au milieu de l'Australie. Il sauta comme un kangourou.
D'abord, il sauta 1 mètre. Puis il sauta 3 mètres. Puis il sauta 5 mètres. Ses pattes devenaient de plus en plus puissantes, ses pattes s'allongeaient. Il n'avait pas le temps de se reposer ni de boire, et pourtant il en avait terriblement envie. Dingo courait toujours, Dingo chien jaune, très étonné, très affamé, et se demandant ce qui diable pouvait faire ainsi sauter le père kangourou. Car il sautait comme un criquet, comme un pois dans une poêle, ou comme une balle neuve sur le sol d'une chambre d'enfant. Il n'avait pas le choix. Il repliait les pattes de devant, poussait sur les pattes de derrière, tendait la queue en guise de balancier, et il sauta par-dessus les Darling Downs. Il n'avait pas le choix. Dingo courait toujours. Dingo chien fatigué, de plus en plus affamé, complètement hébété et se demandant quand diable le père kangourou s'arrêterait. Puis Van Kong sortant de son bain dans les marais salons. Et il dit: il est 5 heures. Dingo s'assit. Dingo, pauvre chien toujours affamé. Miam, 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 miam. Couleur de poussière au soleil. Il tira la langue et hurla. Nanani nanar. Le kangourou s'agit, le père kangourou. Il tendit la queue en guise de tabouret de vacher. Et dit: Dieu soit loué. C'est fini. Alors, non, toujours grand monsieur dit: pourquoi n'es-tu pas reconnaissant à Dingo chien jaune? Pourquoi ne pas le remercier de tout ce qu'il a fait pour toi? Pourquoi? Alors Kangourou, le père kangourou fatigué dit: Il m'a chassé des nuits de mon enfance. Il m'a chamboulé mes heures de repas. Il m'a modifié pour toujours ma silhouette. Il m'a coupé les pattes. Alors dit Enkong: Peut-être me trompais-je, mais ne m'as-tu pas demandé de te rendre différent des autres animaux et aussi de te rendre très recherché? Et il est 5 heures. Oui, dit Kangourou, mais je le regrette. Je croyais que tu agirais par charme et incantation. Mais là, tu m'as fait une vilaine farce. Une farce, dit Enkong, plongé dans son bain parmi les eucalyptus. Répète ça et je siffle Dingo pour qu'il te cite définitivement les pattes. Non, dit Kangourou, je te ferai mes excuses. Des pattes sont des pattes, et pas besoin de les changer. En ce qui me concerne, je voulais seulement expliquer à votre seigneur que je n'ai rien mangé depuis ce matin, et j'ai l'estomac dans les talons. Oui, dit Dingo, Dingo chien jaune, je suis dans le même corps. Je l'ai rendu différent de tous les autres animaux, mais que pourrais-je avoir pour le goûter? Alors dit Enkong depuis son bain dans les marais salissants: Venez me demander ça demain, car je vais me laver. Ainsi se retrouvèrent tous les deux au milieu de l'Australie, le père kangourou et Dino chien jaune, et chacun dit: C'est ta faute, c'est ta faute, c'est ta faute. Groupe 1, Kylian, Evan, Thomas et Brian. Groupe 2, Tony, Kylian, Gaëtan, Taïva. Groupe 3, Arthur, Maxence, Yannick, François, Alvin. Groupe 4, Nora, Marion, Ludivine et Maëlys. Groupe 5, Océane, Marion, Romane, Léa, Chloé.